Kamachiqmi 2026 wata suyay watawan democracia kallpanchaq wata kananta munan. Runakuna chiqap hapinkupaq ruraymi chaynallataq institución democratikunata kallpanchananpaq kanja. Qillqasqa willakuy El Peruanopi lluqsimunan suyay kachkan. Perú suyum hawa suyuman arándanos rantikuyninwan llapa suyupa ñawpanpi kachkan. Kayqa ancha allin wallupa, hampisqapa, taksallasqa wallupa kasqanwanmi karqun. Hinallataq allin llamkanankunawan, achka chakrapa ruruyninwan, ruraykunawan achkaman hawa rantikuyman chayachisqapim karqun. Sunarpmi Ucayali suyupa Unión Selva Alto Sintibanipi Asaninka runakunapa 11 waranqa hectárea común allpankuta qillqaman churarqun. Chaywanmi riqsisqa kasqanta kachinqa hinallataq imakunapas takyasqan kananpaq ruranqa. Chaykunallapi ruraykunatapas kallpanchanmi. Instituto Nacional de Saludmi, ñawpa pachapi yachaykunatawan yachay hatipayta virtual plataformanta hukyawachiq rikchariy sutiyuqta hurqurqamun. Kayqa huk yachaykunapiwan kasqantam qawachin hinaspam huk lawkunapi hampiy kaqkunatapas ruranakunata kallpanchan. 60 llaqtakunapi 14 waranqa peruano runakunam takyasqa energiaman yaykunku. Kayqa Ser Santa Leonorman Sistema Eléctrico Interconectado Nacionalman tinkuchisqa kayniwanmi karqun. Ministerio de Culturam Huancavelica uchuy suyupi yachaq Luis Quispe Leivata riqsikun. Kayqa llimpiq Huancuyupi, rumipi llaqllaspa sijekuna rurasqamanta, chay rurayninpa hamusqanmatam, Saljapi tiyaqkunapa hawayniyuq kasqamanta, chaynallataq artepi yachachiyninmanta, Saljapi yachaqkunapa qechwa rimanankuta rurasqanmantam riqsikuyta chaskirqun. Kamachiqmi Pataspiwan Changualitopi utqayman yanapana kasqanta 60 punchawpaqraq qeparqachin. Chaywanmi llaqta ukunpi hawka kayta yanapanqa hinallataq mana qillqapi churachikuspa mineriapi llamkaqkunaman hukyawakusqa mana allin runakunata tukuchinqa. Arrobas pulsera 2, 0 TikTokir peruano 2026 watapi TikTok Awards Mexicopi creador TikTok Live apakuqpim hayparqun. Kaytaqa rurayninwan, uyariqninwan kasqanwanmi tarirqun. Aypayninqa suyunchikpa kusikuyninpaqmi. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.